Jotono no khulumkha ani channel o, hwnkhe tamungno norok ani channel no subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal job notification nailainai. Hwnkhe o notification wngkha hwnkhe naidi IIFL Samasta. Omo Finance Bank ni bwkhaktwi rijakha IIFL. Oro naidi walk-in interview drive twlangjaknai. O jaga o borok naio young tei dynamic candidates rokno. Omo branch manager tei customer relationship officer ni bagwi. Hwnkhe tamungno norok interested tongkha hwnkhe video no paithak jora twi nai tongdi. Kaham khe saimanna bagwi. Hwnkhe oro naidi designation, requirement, qualification, age limit tei experience required oro rijak tongo. Oro naidi customer relationship officer ni bagwi hwnkha hwnkhe class 12 tei oboni se kwbang graduation khlaijak hwnkhe abo apply khlai mano. Age limit tongnai naidi 18 ni simi 29 years, omo freshers rok apply khlai mano. Hwnkhe tamungno qualification norokni tong tongkha hwnkhe apply khlai di. Omoni no customer relationship officer ni no tei kaisa tongo, omo khe minimum 1 year experience sanjakha. Hwnkhe branch manager ni bagwi to 3 years experience sanjakha, omo graduate tei above kwbang khlaijak tongkhai bo borok apply khlai mannai. O jaga o naidi age limit 22 ni simi 30 years rijakha branch manager ni bagwi. Hwnkhe oro tongo naidi walk-in interview location wngnai. Interview location hwnkhe Agartala Khowai, Agartala Udaipur tongo. Omo naidi 31 tarik tongo. Hwnkhe borokni contact number tongo tei branch address tongo. Norok branch address o thangwi norokni interview wngnai Khowai o naidi 1 tarik o. Hwnkhe omo hai kheno Agartala o tongo naidi 3 tarik o. June ni 3 tarik o, hwnkhe tei oro naidi address rijak tongo Doleshwar Road, number 12, near Chandrapur Masjid, Udaipur o naidi 7 tarik o wngnai June ni. Hwnkhe benefits rok nai naidi norok tam tam benefits mannai, travel allowance rok tongnai tei first Saturday hwnkhe off rok, off wngnai. Tei requirement documents for interview hwnkhe oro naidi update resume tei Aadhaar card, PAN card, photo, driving license nangnai, class 10 tei last qualification certificate nangnai. Tei oro sanjakha naidi last 3 month salary slip, omo to freshers rokni bagwi nangya, hwnkhe experience tongkha hwnkhe experience rwi mano. Tei o jaga o candidate rokno sajakha norok reporting time hwnkhe 9 ta ni simi 3 ta jora wngnai interview. Hwnkhe norokni biodata hai khe resume no norok oro boni mail tongo, norok aro swkang ma hornai. Hwnkhe tomungno norok interested tongkhe apply khlai naidi. Apply Finance Bank rogo norok tomungno khlaina muchung tongkha hwnkhe norok tomungno omo to naidi class 12 pass tei kwbang pass hwnkhe je je freshers candidates rok boro apply khlai mannai. Omo branch manager tei customer relationship officer twlangjaknai IIFL o. Hwnkhe norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo.